Bahkan Nabi mengatakan, "Inna lil mauti sakarat." Sesungguhnya bagi kematian itu ada kepedihan, sakit urang handak mati itu, jar Nabi. Sampai Nabi itu kan merasakan kayak apa sakitnya dicabut roh itu. Nabi itu baucap wan Izrail, "Kainilah umatku, Izrail." "Inggih Rasulullah, ini prosedur aturan dari Tuhan. Mun dintu, sabarataan aku ja gin menanggung supaya umatku kada sakit." Itu Rasulullah. "Kada kawa," jar Izrail. "Pasti ada sakarat tuh, ada sakit tuh pasti. Mun dintu ya saparuh barang artinya aku menanggung." Nah, sampai Nabi itu kayak itu, sayangnya Nabi itu lawan kita, Bapak Ibu. Sayangnya Nabi itu lawan kita. Untung banar bisi Nabi nang penuh tanggung jawabnya lawan umat. Jakanya Nabi itu kada bertanggung jawab, pai tahu haja, pai tahu jar Nabi. Jaka misal Nabi kayak itu tah. Tu umat pian, pai tahu, sarah inya, bah, camuh am kita. Ayo, nabi-nabi nang lain bisa kada ninggalakan umat? Nabi Yunus sudah melihat umat pina mauk, bukah sidin. Lapah jar Nabi Yunus, aku maurusi nang kaya ini. Tulak sidin, ya nang anu sampai kisahnya nang taka laut nang ditaguk iwak dah. Nabi Yunus, Nabi Nuh, mauk kalo bedakwah sidin, katutuhukan sudah nih. Tuhuk dah sabar, tatap aja. Parak 1000 tahun bedakwah, 40 lalaki, 40 bibini nang dapat. Sisanya membungul berataan malawani sidin, mahualani sidin. Nabi Nuh meminta, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Jangan ada lagi, ya Allah, orang kafir di muka bumi ini, matii berataan. Han mauk tuh sudah ta. Pampihan mauk sudah. Jar Tuhan, mun kaya itu aku kabulakan doa ikam, ulah kapal di atas gunung. Mulai marakit kapal no atas gunung, urang marakit kapal tuh pinggir banyu, nyaman malabuh, kan kaya itu. Ini kada masuk akal, marakit kapal di atas gunung, ya padahal orang-orang gila. Jar urang Nuh, gila. Gila jar urang Nuh nih, makin gila inya. Aja, jar Nabi Nuh, sambati ha gila ikam, pada harinya kena hanyar sadar. Ya, nang kapal Nabi Nuh tu jar dihirai buhannya. Saking sariknya buhannya wan Nabi Nuh, bila bahiraan kada lagi di WC rumah, ka atas gunung, ka kapal Nabi Nuh. Hakun ja maarit sakit parut asal tahirai kapal Nabi Nuh. Saking bungolnya manusia bahari tu. Ih, naudzubillah min dzalik, tatamu manusia nang kaya itu. Bahiraannya hibak jar kapal Nabi Nuh tu lawan tahi. Jadi jar Nabi Nuh, "Ya Allah, kaya apa barasihi tahi?" Allah Maha Adil. Habis sakampungan tu diulah Tuhan panyakit kulit. Kamana aja baubat kada ampih. Gatal sakampungan. Kulitnya ni gatalan. Soalnya ada nang bahira ka atas pas kana panyakit kulit jua. Tacabur, tagugur ka tahi nang banyak di kapal tu deh. Kan hibak kulitnya kana tahi lo. Sakalinya imbah kana tahi tu ampih. Panyakit kulitnya ampih. Bahabar lah inya di kampung. Tatambanya ada jar. Tahi nang di kapal Nabi Nuh itu kasayakan ka awak kita, ampihlah kita kana panyakit. Akhirnya barataan sakampungan naik ka kapal, nih, barasihi nah tahi kasayakan ka awak. Dasar ampihan. Urang kampung ampih gatalan, kapal Nabi Nuh barasih. Adil kada Tuhan gitu? Adil banar. Jangan madahakan Tuhan kada adil lah. Sasusah-susahnya hidup kita tuh adil sudah maulahakan. Tuhan maulahakan gasan kita. Berarti kita mampu menjalani itu. Jangan gegerunum. Ya Allah aja, kada adil pian ini. Harusnya aku ni sugih ya Allah ai. Mbah, jar Tuhan, muha kau ni handak sugih. Aku lebih tahu jar Tuhan mana nang terbaik gasan ikam. Nah, urang katuju memprotes tuh kaya itu ta. Kada adil Tuhan ai pian ni. Waluh ni nah, pohonnya kahahalusan, buahnya ganal. Tuh, pohon kariwaya, pohonnya sing ganalan, buahnya halus. Kada adil. Harusnya pohonnya kariwaya tuh buahnya waluh. Pohon waluh ini cocok buah kariwaya. Nah, pasangannya pas. Kada adil pian ni ya Allah ai jar. Baya kalapahan bakabun barabah di buah pohon kariwaya. Baya rahatan guring kanyanyamanan takut ja gugur buah kariwaya ka hidung. Tabangun. Apa ni jar? Buah kariwaya nang gugur ka hidung. Alhamdulillah jar. Untung buahnya halus-halus. Jaka buah kariwaya kaya buah waluh, hapuk ka muha jadinya. Ai, hanyar sadar, pian adil ya Allah ai jar. Ha, hanyar sadar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para alim, para tuan-tuan guru, para asatidah, teriring doa. Semoga beliau-beliau semua panjang umur, sehat afiat, dimudahkan segala urusan, dan dilindungi dari berbagai hal yang tidak diinginkan. Yang kita hormati sahibul majlis, Haji Arbain sekeluarga, teriring doa mudah-mudahan beliau semuanya sehat afiat, kabul hajat, panjang umur, dan dimudahkan segala usaha beliau, serta diberikan anak cucu yang salehin dan salehat. Yang ulun muliakan pian-pian sabarataan, hadirin hadirat, para talibin wa talibat, yang mudah-mudahan berkah keistiqomahan kita hadir di majelis ilmu, semoga ini menjadi pertanda kita menjadi orang yang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. قال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Kelima, haknya ulama nih lah. Menghormati sesuatu, eh bukan, haknya Allah dintu, tersalah. Ya. Kelima, menghormati sesuatu yang dihormati Allah. Menghormati sesuatu yang dihormati Allah. Seperti masjid, Ramadan, Al-Quran, ulama, dan lainnya. Firman Allah Ta'ala, ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Al-Hajj ayat 32. Demikian itu, dan siapa yang membesarkan syiar-syiar Allah, maka ia datang dari hati yang takwa. Nang kelima, jar sidin, hak Allah itu, kita wajib menghormati apa nang dihormati oleh Allah. Contohnya, masjid. Jadi di muka bumi ini banyak syiar-syiar Allah. Ketika Allah maulah bumi, syiar itu ada Allah berikan beberapa buting kepada umat ini sebagai bentuk itu syiar dari Allah. Pertama disambat sidin di sini termasuk syiar Allah itu masjid. Di mana ada masjid, maka itu bentuk daripada syiar Allah di muka bumi. Maka dalam hukum agama kita, masjid wajib dimuliakan. Karena memuliakan masjid bagian dari memuliakan syiar Allah. Nah, sehingga kan ada aturan masuk masjid tuh. Ada adab. Masuk batis kanan sambil baca doa. Keluar batis kiri sambil baca doa. Disuruh pulang di dalamnya baniat i'tikaf. Baik niat i'tikaf itu nang secara sunat ataupun mun handak ganal, i'tikaf itu diulah jadi wajib. Kawa lah pian maulah i'tikaf tu jadi wajib? Kawa. Dengan cara apa? Diulah nazar. Diulah nazar. Contoh, kita di luar masjid baucap, "Aku banazar i'tikaf di masjid ini salawas aku berada di dalamnya." Karena taucap di muntung, maka hukumnya jadi nazar. Mun dalam hati aja belum, ini di muntung. Kalau dalam hati itu niat aja ngarannya. Taucap di muntung jadi nazar. Setiap nazar wajib ditunaikan, kecuali nazar itu sifatnya menentang Allah, kada boleh ditunaikan. Contoh, aku aja bila kana dadu nih, pas masang dadu nih, bakukut aku manang, aku membari guru 20 juta. Benazar nih toh, manang nguncang dadu kawan nih, masang dadu nih, barii lawan guru 20 juta, boleh lah? Kada boleh. Nazarnya haram. Haram. Aku bila dapat ja manutoi bibini ngintu jar, ku benazar kena jar, sumbahyang 70 rakaat. Tapi manutoi bibinian kan bungol ngarannya kaya itu. Nah, itu kada boleh itu. Haram hukumnya lah. Nazar itu yang sifatnya mubah. Kalau nang wajib kada kawa dinazarakan, udah wajib. Aku ja kena bila ampih garing, aku puasa Ramadan tunai 30 hari, kada kawa. Benazar kada benazar, Ramadan tu tetap wajib. Nah, itu sudah wajib, kada kawa dinazarkan. Nang dikawa dinazarkan tu nang mubah atau yang sunnah. Kayak i'tikaf tu deh, hukum asal i'tikaf tu sunnat. Tapi karena kita handak pahalanya supaya ganal, lalu diulah nazar. Nah, kita di luar masjid menyambat benazar handak i'tikaf. Berarti bila kita sudah masuk ke dalam itu masjid, kita wajib menunaikan i'tikaf nazar tadi. Masuk ai kita di masjid. Masuk batis kanan, langsung berniat dalam hati, sahajaku i'tikaf yang telah dinazarkan dalam ini masjid, selama aku berada di dalamnya, fardu karena Allah Ta'ala. Jadi niat yang kita dapat itu niat fardu. Satu fardu, 70 sunat hanyar kawa manyaingi. 70 kali pian beiktikaf di masjid dengan niat iktikaf nang sunat, hanya satu kali pian iktikaf dengan iktikaf yang fardu. Nah, itu jar ulama hilah untuk membesarkan pahala. Itu cara kita mengganalkan pahala. Jadi semakin alim kita, semakin bisa maulah pahala tu supaya baganal. Nah, itu makanya jar ulun nuntut ilmu tu jangan ampih pian. Sampai ka mati jangan ampih nuntut ilmu, kecuali mati hanyar ampih. Satu padilatnya, bila kita niat selalu untuk nuntut ilmu, ibarat kita habis umur, habis umur dalam keadaan niat nuntut ilmu, mati syahid hukumnya kita. Biar matinya di rumah sakit, kada mati di majelis tah. Biar matinya di rumah, di atas tilam, kada mati di majelis, tapi niat nuntut ilmu, maka orang itu mati syahid di hadapan Allah. Jangan jar Nabi di akhir zaman umatku itu mati syahidnya bukan di medan perang, tapi di atas tilam. Kenapa bisa mati di atas tilam, mati syahid? Niatnya di antaranya nuntut ilmu sampai ka mati. Pasang dalam hati masing-masing. Ulun ya Allah ai kada pacang bamandak nuntut ilmu nih. Di mana ada waktu selama hayat masih dikandung badan, ulun nuntut ilmu tarus. Tapi bujuran digawi. Kaya itu nah. Jangan nang kisah baniat wara tapi dasar kada handak. Nah, itu ngaramput ngarannya. Ngarannya niat tuh kan ada imbias yang keluar, geretek asli nang keluar dari dalam hati, dasar bujuran ada tujuan handak nuntut ilmu, kaya itu nah. Nah, itu diniatakan. Bila kita niatakan seperti itu, biar matinya di rumah sakit, tetap hukumnya mati nuntut ilmu. Biar mati di majelis, tapi niatnya kada nuntut ilmu, kada mati syahid. Loko ai pian kena mangira untungnya aja sidin mati di majelis. Bujur garang niatnya? Nya ada orang duduk di majelis tu niatnya kada nuntut ilmu. Apa niatnya? Handak mancari kasalahan guru. Ada. Aku aja duduk di situ handak mantes gurunya banar, yang alim kah kada. Berarti inya kada nuntut ilmu, niatnya handak mantes guru. Berarti kada nuntut ilmu. Atau tulak ke majelis itu niatnya karena pacaran. Ayangnya tulak ke majelis, jadinya tulak jua. Ayangnya parai, parai jua inya ke majelis. Mati tabalujur di majelis, mati nuntut ilmu lah? Kada, mati karena pacaran. Tapi di majelis banar ai posisinya. Nah, itu makanya Nabi itu menegaskan banar, "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa." Segala sesuatu tuh niat di awalnya. Membetulkan niat itu bagian daripada untuk betulnya sebuah pekerjaan. Niat dulu. Biar gawiannya kelihatan bujur, tapi niatnya salah, kada pas jua. Duduk dah urangnya di majelis, tapi niatnya luput. Maka gawian itu pun keliru jadinya. Mun talawani orang pintar pandir, lu menjawab ai, baik jua aku duduk, ujar pulang, daripada aku menjablay pulang. Itu ngalih ya orang talalu mun handak berdebat pintar pandir itu jangan di sini. Kaina lawan malaikat Malik di neraka sudah handak debat. Malaikat Malik wani lah mendebat, jangan Malik, Munkar Nakir di kuburan wani lah mendebat. Nah, itu mun handak debat bujuran lawan Munkar Nakir. Man rabbuka, jar Munkar Nakir. Siapa Tuhanmu? Eh, hadang malaikat. Minandu garang ikam wan Tuhan. Nah, tu wani lah kaitu. Banyak wani kaitu, ayo ai. Nah, di situ kena handak debat, di sini jangan gin. Lapah pian. Jangan katuju berdebat lah, mengarasi hati. Nah, jadi masuk ke masjid dinazarkan misalnya etikaf. Nah, itu mengganali pahala kita. Kemudian kita masuk ke masjid itu disuruh bujur-bujur beadab. Binian nang haid, binian nang nifas, atau orang yang belum mandi wajib karena junub, haram masuk masjid. Atau hanya sekedar mondar-mandir di masjid pun haram. Masuk lawang sini, keluar lawang situ. Masuk pulang lawang sini, keluar ke situ. Itu mondar-mandir katanya. Haram jua dalam masjid. Bahkan orang haid, orang nifas, itu jangankan artinya bajajak di bangunan masjid, di tanah nang diniatkan di situ diulah masjid, sudah haram hukumnya. Misalnya, ada orang bawakaf tanah. Ukuran tanah itu misalnya 10 burungan. 10 burungan itu sudah di peta orang, lima burungan isi bersih masjid. Sisanya mungkin halaman. Nah, nang di lima burungan nang jadi inti masjid itu, itu haram sudah dijajak oleh orang haid. Walau bangunannya belum ada. Tapi kan niat tanahnya itu untuk masjid. Nah, jadi jangan dianggap enteng, tanah jua he masih ja. Kada kawa. Aku haid kada papa aja nyejak tanah wara, masigitnya belum ja ada. Tapi kan tanah tu peruntukannya untuk wakaf, wakaf masjid. Nah, masjid tu wajib dimuliakan. Kada boleh memakai fasilitas masjid digunakan di luar masjid. Itu bagian daripada kita memuliakan. Ini kipas angin masjid diangkut ke rumah. Nah, kada boleh. Hambal masigit diangkut ke rumah, kada boleh. Kada boleh. Quran masjid diangkut keluar pada masjid, kada boleh. Quran tu kan wakafnya untuk di masjid. Ayo pian wakaf Masjidil Haram, angkut ke hotel. Mamai urang. Karena peruntukan wakafnya untuk di dalam Masjidil Haram. Wakaf untuk di masjid sini, jangan diangkut ke rumah. Minjam hulu ja. Biar Ramadan asik baca Quran, minjam bawa bulik. Kada boleh. Baca Quran nang masjid di dalam masjid. Handak baca Quran di rumah, Quran saurang. Kaitu. Jangan hidup tu rumah kada ada bisi Quran, kaya apa? Orang Islam tu di rumahnya harus ada Quran. Satu. Ya, tabaca kada tabaca tu mudahan kawa tabaca kan, kaitu harusnya tah. Karena Quran itu sifatnya bacaan, bacaan nang mendatangkan pahala. Tu Quran paling ganal banar pahalanya dibaca ketika salat. Itu kan Quran. Satu huruf dibalas 100. Fatihah itu hurufnya 156 kali 100, 15.600 kita dapat pahala baca Fatihah aja dalam sembahyang, apalagi tambahi ayatnya Yasin sampai hujung, sampai nang malaku tukul tah. Berapa habis itu pahalanya? Nah, dalam sembahyang. Amun di luar sembahyang, macam-macam variasi pahalanya. Ada kali 25 kena, ada nang kali 10, macam-macam variasinya. Cuma urusan pahala tu jangan tapi diurusi gin. Urusan Allah Ta'ala, nah iyanya digawi. Nah, itu nah. Nah, itu Quran lah. Orang Islam tu harus bisi Quran. Kalau bisa, ujar guru bahari, lima kitab jangan kadada di rumah. Quran, Sahih Bukhari. Sahih Bukhari itu kitab hadis Nabi yang paling sahih setelah Al-Quran. Karena hadis itu diseleksi semuanya dalam Sahih Bukhari, tidak ada sedikit pun hadis yang dhaif, apalagi nang palsu. Makinnya kadada. Semuanya sahih. Maka kalam Nabi Muhammad itu harus ada di rumah kita. Walaupun kada bisa membaca, baisi barang. Sahihul Bukhari. Urang bahari lah, saking karamatnya kitab Bukhari itu. Zaman Belanda, kampung itu di mana batasnya kampung, ulahakan urang rurumahan. Tajak urang rurumahannya, bakubung saraba macam. Dibuat kitab Sahih Bukhari di dalam laladangan ngintu tadi. Nang halus tu, nang kaya di ujung kampung. Tujuannya untuk apa? Sasangga kampung. Jadi zaman penjajah bahari jar, urang mambuktikan kampung nang ujung maujung diandaki kitab Sahih Bukhari, Belanda kada suah masuk. Kada suah masuk. Belanda tu tahu di situ ada kampung, tapi bila buhannya manyarang, hilang. Berkat karomat kitab Sahih Bukhari. Maling kada jadi naik ka rumah, gara-gara di rumah tu ada kitab Sahih Bukhari. Naik jua malingnya ka rumah, bingung. Apa nah handak dicuntan? Bingung. Karena kekaramatan kitab Sahih Bukhari, dan itu mujarab. Mujarab. Biar kada tabaca, baandak aja di lamari, niatnya maambil berkah. Alangkah bagusnya mun tabaca. Itu. Nya wahini banyak aja nang babaris. Kitab Sahih Bukhari itu kan babaris. Baca aja kitab Sahih Bukhari itu nang kaya kita baca Quran. Itu apa ai? Baca Quran, baca hadis Nabi. Bagus. Nang ketiga, mun kawa di rumah itu ada kitab Ihya. Ihyanya Imam Ghazali. Karena ujar Imam Nawawi, "Kadal Ihya'u ayyakuna Qur'anan." Hampir-hampir kitab Ihya itu setara dengan Al-Quran. Hampir. Bukan menyamai, andai Al-Quran tidak diturunkan di muka bumi, cukup Ihya dikarang oleh Imam Ghazali, itu sudah cukup untuk petunjuk seluruh manusia. Nah, makanya di Gersik itu setiap tahun hatam kitab Ihya. Semalam rohah haul Habib Abu Bakar Gersik itu ditamatkan kitab Ihya. Haul tahun depan ditamatkan lagi. Habib Abu Bakar Gersik pun selama hidup beliau menamatkan kitab Ihya 40 kali tamat. Itu jadi wiritannya Sadah Bani Alawi. Mereka mengambil keberkahan dekat dengan kitab Ihya. Karena Ihya itu disusun oleh orang yang memang dapat restu dari Nabi Muhammad. Nah, sampai Nabi Muhammad itu membanggakan kepada Imam Ghazali. Waktu Al-Imam Abul Hasan Syadzili, beliau mimpi bertemu dengan Nabi Muhammad, beliau mimpinya itu sambil melihat nabi yang lain. Jadi dalam mimpinya Al-Imam Abul Hasan Syadzili melihat Nabi Muhammad, melihat Nabi Isa, melihat Nabi Musa. Lalu Nabi Muhammad bapandir lawan Nabi Musa dan Nabi Isa, "Wahai Nabi Musa, wahai Nabi Isa, adakah di kalangan umatmu urang nang alim?" Ujar Nabi Isa lawan Nabi Musa, "Kadada." "Mun aku," jar Nabi, "ada baisi. Umatku itu ada manusia nang alim banar. Namanya adalah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali." Nabi membanggakan Imam Ghazali di dalam mimpi Al-Imam Abul Hasan Syadzili. Makanya sampai Abul Hasan Syadzili maucapin apa? "Man kanat lahu hajatun falyatawassal bil Ghazali." Siapa nang ada hajat, ayo tawassul dengan Imam Ghazali. Qabul, jar sidin. Kutubul Ulum beliau. Atau Ihya, mun kawa baisi di rumah. Biar kada tabaca, ayu ha baisi barang dulu. Saurang kada kawa makai, kalu pina anak kena handak membaca Ihya. Anak sekolah pondok, handak belajaran Ihya, kada lapah lagi inya nukar. Kita dahulu nukarakan. Nang keempat, di rumah itu bagus baisi kitab Azkar ngarannya. Azkar itu kumpulan zikir-zikir yang disusun oleh Al-Imam Nawawi. Ujar papatah Arab menyambat, "Bi'id dar washtaril azkar." Jual rumahmu, tukarkan kitab Azkar. Saking pentingnya baisi kitab Azkar. Mun ikam kada baduit, jual rumah, jar urang Arab, tukarkan kitab Azkar. "Bi'id dar washtaril azkar." Jual rumah, tukar kitab Azkar. Karangan Imam Nawawi. Yang kelima, bagus kita tu baisi kitab Hilyatul Auliya. Isinya kisah wali berataan, 11 jilid. Panjang kitabnya. 2 juta kah wahini harganya nintu? 11 jilid. Ujar guru-guru kita, siapa nang ada di rumahnya baisi kitab Hilyatul Auliya, berkah nama-nama wali dan sejarah wali itu ada di rumah inya, kaina ada salah satu di antara keturunan inya ditakdirkan Tuhan jadi wali. Nah, ini patut kita nih baisi. Kita nih sudah bungul. Kuitan kita orang biasa, kita bungul, anak barang. Kalau pina anak kena jadi wali, Atau anak kada jadi wali, tatap jua wala masih. Kalau pina cucu nang jadi wali. Oh, cucu masih orang biasa, kalau pina buyut. Buyut masih orang biasa, kalau pina cicit atau intah. Intah kada jadi wali jua, cicit. Cicit kada wali jua, cuit. Kalau pina jadi wali sampai tujuh turunan tuh. Anak, cucu, buyut, intah, cicit, cuit, gamit. Nah, gamit paampihan tuh ingin tujuh. Anak, anak, cucu, buyut, intah, cicit, cuit, gamit. Tuh orang Banjar aja pang mangarani itu. Mun ke atas kan abah, kai, datu, anggah, sanggah, muyang, mueng. Itu sampai tujuh turunan tuh. Mun kita orang biasa nih hinggan datu gin untung. Tahu hinggan datu. Nah, lain kayak buhan habaib tuh sampai ke Rasulullah tahu 40 kah, 50 kah. Sampai aja, ada aja nasabnya. Mun kita nih hilang. Di manakah tabarubuinya nasab kita nih? Nah, lapah banar kita nih. Cuma ya asa hujungnya aja tuh, jangan anak Fir'aun gitu nah. Keturunan Fir'aun, iya. Sakit banar am. Nah, jadi masjid tuh dimuliakan, barang-barang masjid jangan diambil-ambil tuh lah. Nah, Quran beisi saurang di rumah, jangan Quran masigit diangkut. Sama halnya memuliakan masjid itu tidak menjemur sesuatu di halaman masjid. Nya ada urang bisa bejejamur di pagar masigit. Rumah batatai lawan masjid, lalu bejejamur, jamur baju, jamur salawar, jamur tapih, jamur cawat di pagar masigit. Akhirnya masigit tuh napa? Kumuh jadinya, rigat dilihat kada berwibawa. Di pagar masigit cawat bededai. Ya Allah. Jangan mendedai cawat dan jamur banih, jangan. Itu halaman masigit. Apa bejamur banih? Malah lain ha. Hanya tuh kayak itu macam-macam lah manusia nih. Padahi amuk masigit tuh ampun umum loko aja. Nah, ampun umum jua ya gasan beibadahnya. Menjamur baju, ada urusan lawan masigit. Jangan artinya nang kayak itulah. Urusan bekurban haja itu beda lawan masigit. Memang nang maadakan korban tuh panitia masjid, tapi untuk maurusi korban itu kada kawa langsung makai fasilitas masjid, kada kawa. Harus ada fasilitas yang berbeda. Karena kurban itu tidak ada kaitannya dengan masjid. Sampai kayak itu loh ulama membahas. Jadi ada orang menyembelih misalnya, menyembelih sapi di pohon gulu pang. Cuman hak anu marabahkannya ngintu nah di halaman masjid. Kan itu halaman masjid. Jadi itu di apa nih toh? Harus ada pandirnya. Jadi misalnya panitia ini, panitia kurban menyewa tempat, menyewa tempat lawan masjid. Jadi dari korban itu masjid ada dapat persenannya kayak itu. Nyewa tempat misalnya sehari itu sewaannya sejuta untuk menyembelih kurban dan lain-lain kayak itu. Kada nang sing gratis-gratis pang. Nah, itu masjid tuh lah, muliakan masjid bujur-bujur. Kemudian Ramadan. Nah, Ramadan ini syiar Allah jua. Bila datang bulan Ramadan, tugas kita memuliakan. Kayak apa bentuk kita memuliakan Ramadan? Bila ada orang bepuasaan, kita kada puasa, jangan sing makan-makan di tangah urang. Itu termasuk memuliakan. Ini kada awak Islam, jabul kukus berokok. Bulan Ramadan, seorang Islam, noh, jabul, kawan titikan liur jam 2 siang melihat kawan berokok. Itu ngarannya kada memuliakan Ramadan. Atau orang nang kada memuliakan Ramadan itu berhubungan badan di siang hari Ramadan. Malam silahkan. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Silahkan, dihalalkan bagi kalian untuk berhubungan badan dengan istri kalian di malam hari Ramadan. Amunnya siang, jangan. Haram hukumnya. Itu bagian daripada tidak memuliakan Ramadan namanya. Kemudian Al-Quran, ini termasuk syiar Allah jua. Al-Quran tuh dimuliakan. Kita hendak membuka Quran, bagusnya apa? Dicium dulu Quran. Bagusnya. Ini ada orang sarik melihat orang cium Quran. Bid'ah aja. Cium Quran. Umai. Itu jar kulit kambing. Tahu ai pada kulit kambing misalnya kulitnya tuh. Kulit kambing tuh apa gerang harganya? Ada harganya. Kertasnya adalah harganya. Tidak ada harganya sebenarnya, tapi karena inya jadi sampulnya Al-Quran, akhirnya kertas itu dimuliakan. Kayak itu. Sama aja lawan kertas biasa. Tapi mun kertas biasa digambar Upin Ipin, asa kadada kita handak mencium karena gambarnya Upin Ipin. Tapi kalau karena kertas ini jadi sampulnya Quran, sampulnya kitab, lalu kita menghormati, lalu kita cium. Kayak itu. Dimuliakanlah Al-Quran. Termasuk cara memuliakan Al-Quran, membacanya dengan benar, bertajwid, sesuai dengan panduan yang telah ada. Habis itu, bila sampai pada ayat yang memerintahkan sujud, ayo sujud. Itu bagian dari memuliakan Quran. Misalnya kita tatamu ayat menyuruh sujud, baca Iqra misalnya. Kan paampihan tuh wasjud waqtarib. Itu disunnahkan kita sujud. Karena kita misalnya sudah posisi baudu, ambillah duduk iftirasy, langsung angkat takbir. Allahu Akbar. Niat sujud, langsung aja sujud. Tuntung, bangun, tahiyat akhir, langsung salam. Kada ada bebacaan napa-napa. Sujud itu nah, sujud. Hadap kiblat, baudu, layaknya kita sembahyang gitu. Mun subuh Jumat rajin tapakai lah. Nang innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukkiru biha kharru sujjada, kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Jar imam. Sunnah sujud. Allahu Akbar, langsung sujud. Tuntung, bangun langsung berdiri. Allahu Akbar, langsung berdiri. Berdirinya tuh kada pakai duduk istirahat lah. Ingatakan tak? Bila bangun daripada sujud sajadah itu tidak pakai duduk istirahat. Jadi mulai di sujud langsung berdiri. Kada nang kaya kita imbah sujud nang kadua aja, kada nang kaya itu. Paham kah? Jadi mulai kita anu langsung berdiri, tidak disunatkan duduk istirahat. Nah, itu. Kemudian apa lagi syiar Allah di muka bumi? Ulama. Ulama ini syiar Allah. Orang alim itu syiarnya Allah di muka bumi. Tidak semua orang dipilih jadi orang alim. Orang alim itu orang yang dititipi Allah ilmu. Kada berataan orang kawa jadi orang alim. Makanya kan dijelaskan begitu banyak perbedaan orang alim lawan orang biasa. Bahkan orang alim lawan ahli ibadah jauh bedanya. Jauh banar bedanya. Ada orang yang ahli baibadah, cuma ilmunya bebaya sangkut. Tata cara baibadah tuh inya mengerti, tapi ilmunya nih bebaya sangkut aja. Sekedar ilmu tahu cara baudu, tahu cara sumbahyang, dah baibadah. Sisanya selak beluk ilmu tuh inya kada tapi tahu. Itu namanya kada alim, sekedar ahli ibadah dan beisi ilmu cukup untuk ibadah. Tapi kalau orang alim, bujur-bujur alim itu pian, inya mengerti selak beluk ilmu dan inya mengerti bagaimana cara untuk mengalahkan ini, memenangkan ini, mengatur ini, menggawi ini, itu orang alim mengerti banar. Nah, makanya jar guru kita, amun ikam melihat orang alim tuh kada tapi banyak baamal, ikam jangan bingung. Jangan bingung jar sidin. Karena orang alim tuh kadang inya menggawi satu, kita menggawi 100. Ampun kita nang 100 kalah dapat ampun sidin nang satu. Kenapa bisa kayak itu ya? Sidin tahu banar. Nih jar sidin, mun aku membaca ngini sakali nah, dengan adab nang kayak ini, dengan cara nang seperti ini, nih jar sidin bisa mengalahkan ampun orang nang 100 nang biasa nang kayak itu. Sidin tuh paling paham. Nah, sehingga orang alim itu banyak kadang-kadang kita melihat yang amalnya sedikit, gawian ibadahnya kada banyak nang kayak kita, tapi derajatnya lebih tinggi daripada kita. Karena alimnya itu nah, patokannya tuh patokan alimnya itu. Jujur jar Gus Baha. Jar Gus Baha nih, Gus Baha kan alim, hafal Quran, ahli tafsir. Saya, jar Gus Baha, jarang istighfar. Saya jujur, jar Gus Baha. Saya jarang istighfar. Lah, kenapa Gus jarang istighfar? Lah, saya kan pekerjaan saya ngajar, jar Gus Baha. Saya baca kitab. Saya bacakan kitab kepada santri-santri saya. Itu ketika saya ngajar, malaikat yang mengistighfari saya. Malaikat yang memintakan ampun kepada Allah untuk saya, ujar Gus Baha. Coba kamu banding, kata beliau. Lebih hebatan istighfar kamu apa istighfar malaikat? Malaikat itu tak berdosa, kata beliau. Kalau dia memintakan ampun, pasti kabul. Sedangkan kamu banyak dosa, mintakan ampun untuk saya. Ayo kamu banding, kata beliau. Walaupun saya nggak sempat istighfar, tapi saya diistighfari oleh para malaikat. Oh yo pian, gawiannya kaya apa? Nah, itu ampun sidin, aku maajar jar sidin. Nah, makanya pian, salah satu manusia nang bisa kada tapi kawa istiqomah dalam baamal tu urang alim. Urang alim ni kada tapi kawa baamal banyak, maksudnya lah. Ya, sebagian tu banyak nang kawa baamal banyak, banyak ai jua. Cuman paling banyak urang alim tu kada kawa baamal banyak. Sekelas habaib-habaib kita terdahulu, oke lah, banyak baamal, guru-guru kita, mana ilmu banyak, amal banyak. Tapi kebanyakan nang lain sibuk maajar, amalnya tidak sebanyak nang kawa digawi. Jadi orang alim tu amalannya kadang-kadang dikit. Zikir nang ini sidin baca 100 saja sehari. Urang 1000, sidin 100. Kada apa-apa, tapi 100 ampun sidin berbobot. 1000 ampun urang kadang-kadang timbangannya kaya karupuk. 100 ampun sidin timbangannya kaya wasi. Ya itu tah, paham lah pian? Nah, itu ulama, ulama tu seperti itu. Jadi ulama tu wajib dimuliakan. Nah, jangan sampai gawian kita tu membanding-banding ulama. Salah satu penegah keberkahan ilmu kita itu membanding-banding ulama. Membanding tu maksudnya seperti menjelekkan kaya itu nah. Misal, guru si anu lah jar. Mun sidin tu pengajiannya rami pang. Mun guru si anu, ah, parai. Parai itu. Kada papa lalu aja. Mo, lagi sampai kaya itu tu taucap, ilmu tu keberkahannya dihalangi. Apalagi membanding kaya ini lah. Guru fulan makai referensi kitab ini, misal. Guru nang seikung referensi kitab nang lain. Kan babida nih, dua ulama, dua kitab babida. Sebenarnya kedua-duanya bujur. Tapi si anak murid nih muntung calungap. Aku parai ja guru si anu tu, aku kada makai. Aku umpat guru si anu aja. Nang kaya ikam paalimnya sorangan. Seharusnya ketika kita mendengar ada perbedaan pendapat itu, kita taslim dong. Harusnya kita kaya itu. Oh, guru fulan makai kitab anu leh, ada dalilnya. Oh, guru nang seikung makai kitab anu leh, ada dalilnya. Bujur loh badudua ini. Kada boleh pian salahakan seikung. Sidin bujur badudua. Nang manyalahkan tu muntung kita ngini nah. Nang manyalahakan. Aku parai ja guru nang si anu tu. Aku parai, aku umpat si guru nang seikung ja. Parai nang seikung tu. Nah, silahkan pian handak umpat seikung, tapi jangan mahina nang seikung. Itu adab kita kaya itu. Tadangar misalnya pandiran pina babida pada guru lain, takuni guru, dalilnya ni pintangan mana yo? Ulun ni guru ai kada alim pang, makanya batakun. Eh, jar sidin ni kitab ngini. Oh, ada sakalinya dalilnya. Oh, guru si anu manyampaiakan nang kaya ini, guru ngini manyampaiakan balain. Nah, pian handak umpat nang mana? Ah, aku nyaman umpat nang ini ja. Oke, umpat nang ini, nang ini jangan dihina. Baturang bujur jua. Ada kita ni kada pang. Kita ni bilanya maambil seikung, tinjak seikung. Itu nang salah. Padahal nang seikung ni bujur jua. Kada ja aku guru ngini ja. Nyata bujur ini ja. Nang ini ni, ah, parai, parai, parai. Tinjak aja. Wah, akhirnya manyambati, mahina, muntung kada batata. Akhirnya ujung-ujungnya napa? Katulahan. Nah, kita kada handak nang kaya itu tuh. Ya, kita belajar hidup itu bujur-bujur, bujur-bujur apa namanya? Menerima perbedaan. Bah, ilmu agama tu luas, pian. Mun sabubutingannya haja, kasasampitan ilmu tu. Ilmu tu luas. Allah Ta'ala maha alim. Rasulullah nang membawa ilmu, alim banar. Penjabaran Al-Quran 30 juz itu jadi berapa juta ilmu jadinya. Empat madhab nang diakui. Madhab nang lain pun banyak. Cuman madhab nang diakui sedunia ada empat. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Kita Indonesia kebanyakan Syafi'i. Oke, dalami ja Syafi'i. Kada mayu sehari, kada mayu satahun dua tahun, itu Syafi'i haja. Belum lagi nang lain. Artinya mun kita nih menyalami bujur-bujur, benyalam bakurinah, dasar bungul kita nih masih. Banyak kabungulan kita nih masih. Jadi jangan bepadah aku cukup haja jah, ilmu tuh nah ada-ada ya, cukup aja. Jangan merasa nang itu, ilmu tuh banyak masih. Banyak. Makanya orang alim nang membawa ilmu wajib kita muliakan. Eta. Napa lagi contoh syiar Allah di muka bumi? Ka'bah. Wajib dimuliakan. Jangan Ka'bah tuh digunting-gunting. Ya, ada nang wagil kalakuan kaya itu. Ngerti lah wagil? Wagil tuh apa ya lah bahasa Kalua wagil. Wagil jua kalakuan kaya itu aja. Inya ada orang pina nang talalu cangkal kalakuan kaya apakah aneh-aneh. Ini Ka'bah ini aja berkah, berkah. Tapi besangu gunting. Kainnya tak diguntingnya. Bakurinahnya menggunting. Dapatnya misalnya haram. Bapa becuntan ampun urang. Ka'bah itu kan ada nang maulah kainnya itu. Kiswahnya. Kita maambil lah. Nah, haram jadinya. Manatak ampun urang bakurinah, bepala banar. Berkah ja, berkah mencuntan berkah lah. Nah, kada berkah lagi ngintu. Mencuntan. Dahulu lah, pasir inat itu boleh bawa bulik. Dahulu. Tapi setelah dipatuakan artinya pasir itu anu kada boleh dibawa bulik lagi, ya kita kada boleh dong membawa bulik. Ini kada, tetap mangaras, bayi tulak ke Tarim, ziarah ke Syekh Abu Bakar bin Salim di Inat. Sakalinya mangukut, maambil anu pasir Inat nintu, gasan ubat ja. Mun sudah dipadahi ulamanya, jangan lagi dibawa bulik, jangan dibawa bulik, tu tanah urang. Makanya di bandara dirajianya. Sampai ke sapatu suruhnya macul, lalu pina tabawa nang pasir. Mun bahari oke lah, kada papa ai. Bahari mun dipatuakan artinya kada boleh, ya sudah ai. Masih asi ai. Kaya itu urang. Jangan ini berkah ja berkah, tapi nyuntan. Jangan kaya itu. Ka'bah tuh dimuliakan. Di Ka'bah ada Hajar Aswad. Bagus kita mun kawa mencium. Tapi ciumnya jangan nyakiti urang. Silahkan antri, tapi jangan nyakiti urang. Ini kada, biar handak mencium tapau tapilingnya urang. Atau disikut urang nah, menyikut lawan urang. Inya dapat nyakiti orang, maambil nang sunat. Tu ganal dosanya pada pahalanya. Takur. Apalagi sambil palaluan, maka binian umpat bakajal, umpat jua sambil bakacak. Nah, lihat bibinian pina patut, kacak. Umpat bakajal. Makinnya jauh lalu memuliakan Ka'bah ngarannya. Malah jadinya mengotori Ka'bah dengan gawian nang kada baik. Apalagi syiar Allah di muka bumi, Bukit Sofa dan Marwah. Itu termasuk syiar Allah. Kita sa'i baina Sofa wal Marwah. Nah, bukah-bukah kita. Lari-lari kecil, babukah, bajalan, lari-lari kecil. Terus babulik-bulik. Bukit Sofa dan Marwah itu bagian daripada syiar Allah. Banyak syiar Allah di muka bumi. Nah, maka bagian daripada hak Allah, syiarnya nang ada di muka bumi ini wajib dimuliakan. Wajib dimuliakan itu. Keenam, menghadap dengan Allah sama ada hati dengan hakikat, seperti musyahadah. Musyahadah itu artinya menyaksikan. Dan muraqabah, muraqabah itu merasa diintai. Dan badan dengan syariat, seperti mengerja yang wajib dan yang sunnat. Firman Allah Ta'ala, "Fafirru ilallah." Az-Zariyat 5 ayat 50. Artinya, larilah kamu menghadap Allah. Lakasi bukah menghadap Allah. Termasuk bagian daripada hak Allah pada diri kita, kita harus bisa musyahadah. Tapi sebelum musyahadah itu, langkah pertama muraqabah. Muraqabah itu merasa diintai. Merasa diintai itu nang kaya kita dipantau CCTV 24 jam. Bos memantau kita begawi. Ada CCTV. 24 jam CCTV itu hidup dan bos selalu memantau. Ibarat bos taguring pun CCTV merekam gawian kita. Ketika anak buah ini begawi, melihat ada CCTV, pasti baik gawiannya. Dua nih handak maakal. Handak maakal direkam oleh CCTV. CCTV-nya fotokopi jar. Lo pina supaya bos kada melihat, lo kok pina ada CCTV nang lain ampun sidin besambunyi nang kada talihat. Mau gair tak handak bagawi nang kada baik, takutan lo kok pina diawasi. Nah, seperti itulah mun kita muraqabah. Allah selalu mengawasi kita. Di mana pun kita berada, waktu apa pun kita, bersama siapa pun, sendiri kah, di mana kah, Allah mengawasi kita. Muraqabah namanya. Makanya dulu ada santri nang disayangi banar oleh gurunya karena muraqabahnya tuh kuat, merasa diintai oleh Allah tuh kuat. Ujar murid nang lain, "Kanapa guru ja pian talalu sayang lawan nang seikung ngintu?" Ujar gurunya, "Aku jadi sayang lawan inya, inya dasar lain pada buhanmu, jadi aku sayang." "Apa alasannya guru?" jar. "Silahkan pang pian buktiakan guru." "Ayo," jar gurunya, "mun ikam handak melihat." Akhirnya dibuktiakan oleh gurunya. Ujar gurunya, "Bila buhan ikam nah kawa manggawi tugasku ini, pasti aku sayang jua wan buhan ikam." Ujar gurunya, "Sembelih ayam di tempat yang tidak dilihat oleh siapa pun." "Oh," jar santri, "gampang ngintu. Ngapa nyumbalih ayam, hababaya nyumbalih di tempat nang kada dilihat siapa pun, gampang." Masing-masing bawa hayam. Ada nang manyumbalih di kamar, ada nang manyumbalih di padang tagah, ada nang manyumbalih di belakang rumah. Pokoknya di mana tempat nang orang kada melihat. Tuntung nyumbalih, jar gurunya, "Bawa ke hadapanku berataan." Akhirnya dibawa semuanya. Sabarataan santri ayamnya basumbalih. Sabarataan basumbalih. Kecuali saikung. Baya datang si murid nang paling disayangi tadi, ayamnya kada basumbalih. Ditawaakan oleh santri nang lain. "Bah," jar ngini, "ini nang disayangi guru leh," jar. "Nyumbalih hayam ja kada sanggup," jar. Nah, jadi jar gurunya, "Mana hasilnya buhanmu?" "Oh, berataan. Nih guru, berataan guru. Sudah kami sumbalihi guru." "Ikam di mana nyumbalih?" "Di kamar." "Ikam di mana?" "Padang tagah." "Ikam di mana?" "Belakang rumah." "Ikam di mana?" Intinya berataan sudah basumbalih. Di tempat yang menurut mereka tidak dilihat oleh siapa pun. Karena giliran murid nang paling disayangi tadi. "Kenapa ikam maka kada nyumbalih?" Ujarnya, "Guru, kaya apa ulun handak manyumbalih? Sedangkan perintah pian tadi, sembelih ini ayam di tempat yang tidak dilihat oleh siapa pun. Sedangkan ulun beisi Tuhan, Allah yang melihat setiap saat." "Nah," jar gurunya, "dangarlah talinga buhanmu. Ini murid kanapa kusayangi? Dasar lain pada buhanmu." "Ih, nah ham," jar buhannya, "kalah kita." "Nah, iya tuh," jar guru, "lain loko pemahaman. Nang seikung ni menangkap di tempat yang tidak dilihat oleh siapa pun tuh dikira tidak dilihat oleh urang. Padahal nang dimaksud gurunya lebih luas daripada itu." Nah, itu ngarannya murid nang kaya itu tuh dapat hikmah ngarannya. Hikmah itu lebih daripada ilmu. Pemahamannya tuh nah tadalam lagi kaya itu nah. Urang mamaham kaya ini, inya lebih paham lagi ke dalamnya. Nah, itu dapat hikmah. Maka disebut oleh Allah, "Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Siapa nang dapat hikmah tuh berarti urang tuh dapat kebaikan nang banyak. Ya nang kaya Abu Bakar jar bahari tuh. Abu Bakar waktu turun ayat napa? Anu, apa nah ayat paampihan turun tuh napa tuh, Bib? "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." "Al-yauma akmaltu lakum," pada hari ini aku sempurnakan gasan kalian. "Dinakum," agama kalian sempurna sudah hari ini, jar Allah. "Wa atmamtu alaikum ni'mati," hari ini aku sempurnakan nikmatku kepada kalian. "Wa raditu lakumul Islam dina," dan aku ridho Islam ini sebagai agama. Semuaan sahabat himung dengar ayat itu turun. Abu Bakar jar nangis. Seikung Abu Bakar ja nangis. Nang lain gembira. Kenapa gembira? Agama itu sudah sempurna. Islam ini sudah sempurna. Himung berataan, kada ada kekurangan lagi. Berarti deh, Abu Bakar menangis. Sekali diteliti, "Abu Bakar, napa artinya pian menangis?" Ujar Abu Bakar, "Paham lah buhan ikam. Amun agama tuh sudah sempurna, Dan penegasan Allah sudah sempurna itu berarti nang membawa ini nah pacang bulik. Itu pemahaman Abu Bakar. Amun Islam sudah diridhoi dan dinyatakan sempurna, berarti tugas Rasulullah tuh habis. Mun tugas Nabi itu habis, napa? Pindahlah beliau. Kada lagi di muka bumi ini, pindah ke alam lain. Maka Abu Bakar menangis. Ya, nang kada lawas imbah turun ayat tuh napa ta? Rasulullah garing di penghujung bulan Safar. Berapa belas hari Nabi garing, kena penyakit panas awak sidin, demam lah ibaratnya kan, kena demam. Hari Senin 12 Rabiul Awal wafatlah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, nah, akhirnya kota Madinah tuh banjir air mata istilahnya. Sampai ada nang mahabarkan apa? Dihabarkan, Rasulullah meninggal, Rasulullah wafat hari ini. Sahabat tuh ada nang kada percaya. Ada nah artinya nang pina jagau, ikam jangan nyambat Nabi meninggal nah. Pina kubunuh banar ikam, artinya. Sampai sangitnya tuh kaya itu. Sampai nang disadarkan kaya itu, "Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana ya'budullaha fa innallaha hayyun la yamut." Amunnya artinya kita menyembah Muhammad, Muhammad bisa wafat. Karena Muhammad pun adalah manusia. Tapi manusia yang dilebihkan oleh Allah, disempurnakan oleh Allah. Tapi siapa yang menyembah Allah, fa innallaha hayyun la yamut. Allah itulah Tuhan nang hidup dan tidak pernah mati. Hanyar sadar sahabat tu modelnya tah. Waktu Nabi wafat itu sahabat tu model kaya kada terima Rasulullah itu wafat. Kahandak sahabat tu Rasulullah tu jangan hilang di muka bumi nih dari pandangan mata mereka. Tapi namanya manusia, ha, harus menemui ajalnya masing-masing. Bahkan Nabi mengatakan, "Inna lil mauti sakarat." Sesungguhnya bagi kematian itu ada kepedihan, sakit urang handak mati itu, jar Nabi. Sampai Nabi itu kan merasakan kaya apa sakitnya dicabut roh itu. Nabi itu baucap wan Izrail, "Kainilah umatku, Izrail." "Inggih Rasulullah, ini prosedur aturan dari Tuhan. Mun dintu, sabarataan aku ja gin menanggung supaya umatku kada sakit." Itu Rasulullah. "Kada kawa," jar Izrail. "Pasti ada sakarat tuh, ada sakit tuh pasti. Mun dintu ya saparuh barang artinya aku menanggung." Nah, sampai Nabi itu kaya itu, sayangnya Nabi itu lawan kita, Bapak Ibu. Sayangnya Nabi itu lawan kita. Untung banar bisi Nabi nang penuh tanggung jawabnya lawan umat. Jakanya Nabi itu kada bertanggung jawab, pai tahu haja, pai tahu jar Nabi. Jaka misal Nabi kaya itu tah. Tu umat pian, pai tahu, sarah inya, bah, camuh am kita. Ayo, nabi-nabi nang lain bisa kada ninggalakan umat? Nabi Yunus sudah melihat umat pina mauk, bukah sidin. Lapah jar Nabi Yunus, aku maurusi nang kaya ini. Tulak sidin, ya nang anu sampai kisahnya nang taka laut nang ditaguk iwak dah. Nabi Yunus, Nabi Nuh, mauk kalo bedakwah sidin, katutuhukan sudah nih. Tuhuk dah sabar, tatap aja. Parak 1000 tahun bedakwah, 40 lalaki, 40 bibini nang dapat. Sisanya membungul berataan malawani sidin, mahualani sidin. Nabi Nuh meminta, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara." Jangan ada lagi, ya Allah, orang kafir di muka bumi ini, matii berataan. Han mauk tuh sudah ta. Pampihan mauk sudah. Aja aja Tuhan, mun kaya itu aku kabulakan doa ikam, ulah kapal di atas gunung. Mulai marakit kapal no atas gunung, orang marakit kapal tuh pinggir banyu, nyaman malabuh, kan kaya itu. Ini kada masuk akal, marakit kapal di atas gunung, ya padahal orang-orang gila. Di jar urang Nuh, gila. Gila jar urang Nuh nih, makin gila inya. Aja aja Nabi Nuh, sambati ha gila ikam, pada harinya kena hanyar sadar. Ya, nang kapal Nabi Nuh tu jar dihirai buhannya. Saking sariknya buhannya wan Nabi Nuh, bila bahiraan kada lagi di WC rumah, ka atas gunung, ka kapal Nabi Nuh. Hakun ja maarit sakit parut asal tahirai kapal Nabi Nuh. Saking bungolnya manusia bahari tu. Ih, naudzubillah min dzalik, tatamu manusia nang kaya itu. Bahiraannya hibak jar kapal Nabi Nuh tu lawan tahi. Jadi jar Nabi Nuh, "Ya Allah, kaya apa barasihi tahi?" Allah Maha Adil. Habis sakampungan tu diulah Tuhan panyakit kulit. Kamana aja baubat kada ampih. Gatal sakampungan. Kulitnya ni gatalan. Soalnya ada nang bahira ka atas pas kana panyakit kulit jua. Tacabur, tagugur ka tahi nang banyak di kapal tadi. Kan hibak kulitnya kana tahi lo. Sakalinya imbah kana tahi tu ampih. Penyakit kulitnya ampih. Bahabar lah inya di kampung, tatambanya ada jar. Tahi nang di kapal Nabi Nuh itu kasayakan ke awak kita, ampihlah kita kena penyakit. Akhirnya barataan sakampungan naik ke kapal, nih, barasihi nah tahi kasayakan ke awak. Dasar ampihan. Urang kampung ampih gatalan, kapal Nabi Nuh barasih. Adil kada Tuhan gitu? Adil banar. Jangan madahakan Tuhan kada adil lah. Sasusah-susahnya hidup kita tuh adil sudah maulahakan. Tuhan maulahakan gasan kita. Berarti kita mampu menjalani itu. Jangan gegerunum. Ya Allah aja, kada adil pian ini. Harusnya aku ni sugih ya Allah ai. Mbah, jar Tuhan, muha kau ni handak sugih. Aku lebih tahu jar Tuhan mana nang terbaik gasan ikam. Nah, urang katuju memprotes tuh kaya itu ta. Kada adil Tuhan ai pian ni. Waluh ni nah, pohonnya kahahalusan, buahnya ganal. Tuh, pohon kariwaya, pohonnya sing ganalan, buahnya halus. Kada adil. Harusnya pohonnya kariwaya tuh buahnya waluh. Pohon waluh ini cocok buah kariwaya. Nah, pasangannya pas. Kada adil pian ni ya Allah ai jar. Baya kalapahan bakabun barabah di buah pohon kariwaya. Baya rahatan guring kanyanyamanan takup ja gugur buah kariwaya ka hidung. Tabangun, apa ni jar? Eh, buah kariwaya nang gugur ka hidung. Alhamdulillah jar. Untung buahnya halus-halus. Jaka buah kariwaya kaya buah waluh, hapuk ka muha jadinya. Ai, hanyar sadar, pian adil ya Allah ai jar. Ha, hanyar sadar. Nah, nya manusia tuh kaya itu ta. Hanyar sadar itu biasanya badudi manusia nih. Nah, itu tadi lah. Jadi, anu, nah, mana kisahnya tadi? Nah, nang kisah murid tadi kah? Anu, mana tadi layaunya, Bib? Ah, layau mana nah? Nah, dapat hikmah lo tadi lah. Dapat hikmah. Si murid tadi lebih dapatnya daripada murid-murid nang lain. Muraqabahnya tuh nang kuat. Makanya disayangi oleh gurunya. Jadi biasanya guru tuh mun sayang wan anak murid dasar ada kalabihannya. Nya murid nang paling dikenal guru ni dua, nang paling pintar wan nang paling bungul. Itu paling dikenal ta. Biasanya di kalas tuh itu badua ta. Mana si anu jar guru? Nang rancak kada turun tuh pang, nang pembungulnya di kalas tuh diingat oleh guru ngarannya. Lawan nang pamintarnya biasanya kaya itu. Nah, mana nang sadang-sadang nih guru bisa kada ingat. Nah, mana pamintarnya lawan pembungulnya tuh bisa diingat oleh guru nih. Nah, muraqabah dulu lo, kena lalu kena meningkat musyahadah, menyaksikan. Diri ini rasa menyaksikan kaya itu nah. Orang menyaksikan tuh ya dengan pandangan, dengan pendengaran. Ya nang urang tuha bahari itu jar lah, nang baucap asyhadu anna Muhammadan Rasulullah itu bujur-bujur malihat lawan Rasulullahnya. Itu urang bahari leh. Jadi kita nih ya hanya sekedar baucap, malihat kada suah. Jangan artinya malihat baikung, tamimpi kita balum suah. Nah, makanya nih PR banar lah gasan kita barataan. PR gasan kita barataan ini supaya kita nih jangan mati kecuali sudah mimpi bertemu Nabi Muhammad. Jangan mati kecuali sudah bamimpi Nabi. Bagamatan nih. Nya kita nih banyak rigat pang, makanya tahalang tarus lawan Nabi. Handak ai jar tamimpi Nabi, cuman kada kawa-kawa. Ya itu pang, harus kita dapatkan. Kenapa yo harus kita dapatkan? Itu jaminan. Bilanya kita kawa tamimpi Nabi, insya Allah matinya husnul khotimah. Karena Nabi itu memadahi gitu loh, "Man ra'ani fil manam, fasayarani fil yaqadhah." Siapa nang melihat aku di dalam guring, inya pacang melihat aku di waktu jaga. Waktu jaga itu sebahagian mentafsirkan inda sakaratil maut, ketika handak mati. Jadi pas kita handak mati kena, Nabi nang datang, salamat kita. Biar setan 1000 datang, tapi Nabi datang, bukahan nang 1000 tuh. Nah, makanya mun suah tamimpi Nabi, Nabi kena datang waktu sakarat. Nyata husnul khatimahnya kita. Mudahan kita kawa tamimpi Nabi. Nah, ini bahagian pembahasan kita di bab huququllah, hak-haknya Allah Ta'ala. Nah, kena selanjutnya kita bahas huququr Rasul lah. Pasal kedua pada huquq Rasulillah. Hak-hak Nabi Muhammad itu kita bahas pada kajian akan datang, insya Allah. Dengan sini aja dulu nah. Ada pertanyaan? Ada pertanyaan? Pertanyaan pertama, apakah hukumnya kalau kita membaca Al-Quran tetapi kita tidak melakukan sujud pada ayat perintah sujud? Nah, apa hukumnya? Kada apa-apa ai. Misalnya kita tatamu ayat yang memerintahkan kita sujud tadi lah, namun kita nih kada handak sujud. Apa hukumnya? Kada apa-apa ai. Kalau kita artinya sujud, kita berpahala. Kalau kita tidak sujud, ya tidak apa-apa. Bukan berarti mun kada sujud tuh dosa, bukan kayak itulah. Nah, itu. Kemudian yang kedua, pada saat sujud sajadah pada sholat subuh, kita berdiri tetapi duduk sebentar, istirahat nih, seperti sholat biasa. Apakah sholat kita batal? Kada. Kada batal. Cuma namun kesunnahannya itu kita langsung berdiri aja. Jadi pas sudah sujud, langsung kita batumin berdiri gitu nah. Itu. Sudah. Habis. Bibinian kadada. Adalah binian. Binian kada di kamera buhannya nih. Andaki kamera situ syuting. Adakah? Kadada. Aman aja. Rajin binian nang paling panjang curhat. Rupanya nang dicurhatakan kadada lagi sako. Rampung aja sudah, nyumbalih sapi sudah. Ya lah, arisannya sudah jua tuntung, tahun kina ai baasa pulang jar. Nah itu aja hingga situ dulu lah. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Nah, majelis kita ini bapindah malam Ahad pulang andakannya. Jadi habari ai kakawanan loko pina takajut malam Ahad, karena supaya rentetannya itu pas jalur ulun. Di malam Sabtu di gang 11 Juli di Jalan Kalimantan situ, malam Ahad di sini, malam Senin ulun ke Parenggean, malam Salasa di Kota Besi, malam Rabu di Kasongan, langsung bulik. Nah, kayak itu tah. Jadi makanya dipindah ke malam Ahad andakannya. Untuk bulan akan datang pengajian tanggal 12. Pengajian bulan akan datang tanggal 12 Juli. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat. Mudahan kita barataan salamat dunia, salamat akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.